Haino hai Twiprasa Sikla Khoroksani Mangkwthwi Mankha Pukhirio Mangkwthwi manmano kitingui jak nanglaijak patima thayo salbrumno thakpalaya Twiprasa Sikla rok thwimani salbrumno koktuma kasao Twiprasa Sikla rokni Mangkwthwi manmani abahaino koktuma kase phaikya Pukhirio Mankha siniano ya borokni Mangkwthwi patimuni koktuma manai patima thayo 5 sok paikha MDC Ganesh Debormano khobui naimothang bodol rok koktuma Saimanka Belbari ADC village ni bising khobjangnai Gopinath Kapra kheto kusaro tongo Pukhiri a Pukhirio no mano siniano ya borokni Mangkwthwi sinimung tabuk sak joratui ongkri phayako koktuma thungnani bwskango phayui MDC Ganesh Deborma saka salcha hayakeba sanlei angkhana bothimani tei bini umor bisi neijiba hai kabano keboni nokni bwsabutui eba keboni nokni borok kemai tongkhake datino shahor baidi hnei saka botai bosaka o Mangkwthwi no tabuk kherengbar sakamnogo telang thangjaknai kebo borok rok nukungni borok kemasak tongkhake naiphibaidi hnei saka tei aboni yagulo Mangkwthwi no postmortem ni bagai GBP sakamnogo rei rohorjaknai hnei sai khnarekha MDC Ganesh Deborma bokok satani tei bosaka tukuna faida bo theinani nangkhana eba bo thimani patimungo kebo dayak tongkhana abono tiyei cheri nainai investigate khlaijaknai hnei sai khnarekha MDC Ganesh Deborma Hambai bises khai chini o kok thuna chini media rang na hambai maro tam ningke chengoro Saiman kha kaisa ro Gopinath Kapra Belbari ADC village ni andaro kaisa kheta kasar kaisa pukur tongo o pukuro kaisa cherai 25 bosor hairok ni chini unumanik aba kaisa Mangkwthwi mankha tabuk tibisona tabuk ti salayo oboni bagai borok tabuk sabong khacho chung tabuk siniya bono chung tabuk sinim bahiki chaimanai jengaba tabuk sinoro usirok tisa tabuk chung clear khimanya Peba China idea about Salchaba Saleo Bahirok China idea. Unjak the Timani, or the not Bokisha Mwnam Bahirok Niton Hata. Open the Bagage and Ora Tabo, Bono Tabo, the guardian of Cabo today, non media and Bishop Chanel, guardian of the Cabo Nijin knock me, Judy Cabo Comaito Hankers, Comaito Hankai, or Tabuk, Kerangba Hospital, Langai, Kerangba Hospital, Mini Busa, Sam, the Busanka, Tam, the Taco Cabo Paye, Naipiman, Shidiman Hankasao. Open Bagage Tabok. Just saban pore chung Kerangba hospital tlanai abon pore chung jibo postmortem bori tlang jaknai abon jodi orone chini tangkaba malik sabo Saiman kamba bini guardian sabo Saiman hangka chung abo Saiman aita abon bagi chung tabo kunu siebin detail chung ba kunu dipur limit ko takhan ja theinai chung chung chemga shot kanjak besang kunu rikrei sela obe kenu chung tang dora Saiman ka ambai Pukhirio na ha tisha rogom hairogom Pukhirio abon ka Pukhirio khorcho chini aro takuk chures bini pukuro abo mane Pukhirio khub utuk Prai 10-12 hat haiti tongoni chung kharao ob hai tu kono fighting dang ka tamang ka na chabo kono kisida khoi ka changa bu taw clear ya on bagai taw investigation pore changa bu saimane taw jor changa bu clear kmania Pula awal maka sar sekte pasading kaca khobor maka jara kaca Pukhirio kuthuk ma akasara kaca borok koraksani kuthi haike nubu te bani pore nubu hi hamani pore chung kaca pone pore chung tangaro lukalo sini MDC sar bu orang kaya sok kaya kerja tu miluin apa kisah lagi tapi siapa ni pore itu tak point sini ya kok aja sebab bungka identifikasi kaya me kok tapi apa shoot Kosok sakau mencari kiri dia itu bama sal niro pas sal tharo kenanya onoman maka jatuh betul Mwnam bahama tu nak Nirong ni madame no so ang media social media madame ang kisa ko mungnar nai jaga ora jaga kebo ni jari sik besar jari sik mau itu aja tining dia to Kerangba hospital sing tong nai bani pare Kerangba hospital dok dok jeng jibi watalang ngai jeng identification bang nai tini na jibi watalang nai na asak lai tini na talang matang nai kene hamala mo to jatu Mwnam ama jeng joko kon point identification mane batur gon tak jeng bang jeng kajin nai sing nai sar nong ni mokol tikle mono butharma da klai kya nang ha taw ni bagai bo Pukhirio ro klai tong na tabok jora to dekha mo to investigation ni bapar to joto to ko tak je bas ngo chung nero borok jokon bas ngo nuk ja emne to kono ksa kotor ko body work ri ai ke ya kung ya jeta nuk ma jara bas atai to ksa kotor ko nuk ja tarpor sengkus modan nuk ja mo to mang tahu sejarah ada pun biasa kuno kemaman ama hari itu dah kau kajian. Nah tabok pun to jeng kos na ka gen to ama hai kono reporting jena ro kani